Pernah suatu ketika di Ghazwatu Hunainin. Iyaro wettuero meloki cambui balinna musue, takkeppikengngi cambutta, engkapo ka koi monritta, iya nakenna. Nakennaka, surona Puang Allah Ta'ala. Idi matotu makkeda, iyaro yasengnge jama-jamang harus siwaja, idi mato mellauwi, melo majai, makkokkoe surona Puang Allah Ta'ala wajaka. Wajaka. Pada saat itu, sahabat-sahabat ini berdiri, termasuk Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Tettong. He surona Puang Allah Ta'ala, palabekka. Yekko meloi makkamala iyaro tauwero, iya pa nonroi makkamala, aja na idi, tudani idi, surona Puang Allah Ta'ala. Aga napau Nabitta, Abu Bakar, tudakko, degaga urusammu iko koe. Pada saat itu ketika Abu Bakar tunduk dan menangis, tettongi pangulutta Umar bin Khattab. Surona Puang Allah Ta'ala, tapahakka tu, tapahakka. Degaga watau koe surona Puang Allah Ta'ala kecuali Puang Allah Ta'ala bawa sibawa idi. Surona Puang Allah Ta'ala, ko meloi makkamala iyaro tauwero, iya pa menawe siolo. Aga napau Nabitta, Umar, megangngi tu persoalanmu na iya. Degaga urusammu koe. Semua kita ini masing-masing harus mempertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tudakko. Disuruh tudang Umar. Berdiri Ali bin Abi Thalib, berdiri Hasan Husain, tudakko, tudakko. Degaga urusammu koe. Akhirnya pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napodangi Ali, "Ali, rewako sija bola mala iyaro cambu ero pura upake rioloro. Alengngi iyaro tauwe matu napake cambuka." Appare-parini Ali lesu. Namarangka lisu, nawerengngi ero cambu ero kepada orang yang mau membalas dendam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi syarrafal anam biwiladati sayyidil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa qudwatana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fasalli wa sallim ala abdika wa rasulika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Yang saya hormati Bapak Camat, yang saya hormati Bapak Kepala Desa Wiritasi, Bapak dari Danramil, Polsek, Polair, Bapak dari Kementerian Agama, Pak Kesra. Ya, sekaligus MC. Ya, barusan ada Pak Kesra yang MC. Ayahanda, ya, mudah-mudahan diberi kesehatan. Ibu-ibu dari Majelis Taklim, tokoh pendidik, tokoh masyarakat yang saya tidak bisa sebut satu persatu. Mudah-mudahan Allah rahmati kita semua. Pertama, saya tidak menyangka bahwa saya bisa tiba di tempat ini. Ya, karena tadi siang saya bawakan ceramah di Fakultas Hukum Universitas Hasanuddin. Ya, setelah itu baru meluncur ke sini. Makanya HP saya matikan supaya sopir bisa serius bawa mobil supaya bisa tiba di Suppa tepat waktu. Peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita laksanakan pada malam ini tidak boleh dipandang enteng. Ya. Kenapa? Karena di tempat ini kita berkumpul mengingat kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan pernah dikira bahwa yang hadir ini hanya bapak ibu. Ada makhluk lain yang tidak kelihatan oleh indra secara empiris, hadir juga di tempat ini. De titai, tapi alena mitaki. Siapa mereka itu? Inilah yang dijelaskan oleh hadits qudsi. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan lewat lisan Rasulillah yang disebut dengan hadis qudsi. Aga napau Puang Allah Ta'ala, "Inna lillahi malaikatan yatufuna fil ardi yabtaguna majalisaz zikr." Majeppu iyaro Puang Allah Ta'ala, massape jolo. Tabe. Ya. "Inna lillahi malaikatan yatufuna fil ardi." Majeppu iyaro Puang Allah Ta'ala punnaiwi malaikat ditugaskan hanya untuk keliling di muka bumi ini. Iyaro bawang najamaro tuli maccenne-maccenne. Ya, kebetulan malam ini engka ko Suppa, Birittasi. Apa yang mereka lakukan malaikat ini adalah lele massuting-massuting. Massuting ki. Pada nange kamera massuting ero buang itu. Ya. Buangi kamera. Ya. Lele-lele massuting. Setelah dia mengambil gambar, ya, kira-kira puraniro denre mala gambar malaikae, lesuni menre yase ri langie. Dalam hadis dikatakan, "Rasa'adu," menre ri langie, mabbere laporan ri Puang Allah Ta'ala. Makkutanai Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikati, pole pegako, pole pegako malaikatku?" "Poleka maccenne, Puang." "Aga muruntu?" "Makkedaro accennerekku, Puang, lettuka di Amerika, lettuka di Perancis, lettuka ri Mekka, pole tokka ri Indonesia, engka seddi kampong koro yaseng Suppa ro. Wirinna tasi'e." Kada aga napogau tekkoro, makkeda engka manengngi Puang koro maddeppungeng, engka ta naseng wita bakoro ko yase'na ulunna, siba passero. Ya. Allah bertanya, "Apa yang mereka lakukan?" Ya. Makkedai malaika'e, "Maddampe-rampe lao ridi Puang, massikkiri'i nennia nengngerattoi Nabinna Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ketika malaikat memberi laporan seperti itu, secara spontan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Ya malaikati, isyhadu anni qad ghafartu lahum." Eh malaikatku, sabbingi ya, sabbingi. Majeppunna sininna engkae hadere ri Masjid Madani ro, ri Suppa ro, waddampengeng manengngi dosana. Waddampengeng maneng dosana, adanna Puang Allah Ta'ala. Nah, inilah yang kita kejar, Bapak Ibu. Setiap ada acara majelis taklim, peringatan Isra dan Mi'raj, peringatan Maulid, acara takziah, acara pernikahan, toli engkaki hadere, degaga le riakkattai supaya nagalaki syuting dan laporan malaikat kepada Tuhan, insya Allah naddampengeki Puang Allah Ta'ala. Naddampengeki Puang Allah Ta'ala. Makkedai malaika'e, "Eh Puang, pekko je carana meloki maddampengengngi?" Makkeda, "Maga memangngi naseng, engkai je naseng wita iyaro lo to mammaulu ro, Jagona napappabbitte manu'e. Aga napau Puang Allah Ta'ala, tidak ada urusan. Yang penting mereka hadir, mereka berkumpul mendengarkan ceramah, berzikir kepadaku, massalawa ilo ri Nabinna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meloka maddampengengngi dosa. Pekko toni pale Puang, engka toi je ero ibu-ibu e we. We, assalengka gosip ko Suppa. Balala tania alena. Iya. Engkai toi mecce mammolu Puang, pekko carana iyaro, mataddampengeng togaro. Asa waddampengeng malaika, waddampengeng. Iya. Jadi alangkah beruntungnya kita ini, isalai bolata, isalai anakta, isalai lakkaitta, isalai televisie. Hadir di tempat ini, bermajelis taklim, bermaulid, dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaminannya adalah ampunan. Makanya, denre kirampai makkada ja lalo tapandang entengi acara-acara seperti ini. Saya, Bapak Ibu, terus terang, mulai masuk Rabiul Awal, malah sebelum masuk Maulid, lele memang na mammaulu. Kasiagani di mammauli? Keppani. Ya. Keppani ko Pinrang. Saya ini keliling sampai Papua Barat. Sampai di Raja Ampat, maulid mendampingi Ustaz Abdul Samad kemarin. Coba-coba gere buka ko YouTube. Engka mana pada tappaku koro sideppena Ustaz Samad. Iya motu ero. Ya. Saya dampingi beliau karena dipanggil. Setelah dari Raja Ampat Sorong keliling karena ditolak di Manokwari pada waktu itu. Ya, Manokwari menolak padahal sudah dijadwal Ustaz Somad masuk. Ya, ciat tama. Kenapa? Karena Manokwari ini gare, gare ya. Manokwari ini adalah kota Injil. Maka Ustaz Somad dilarang masuk. Ya, jadi idi matu to Pinrangnge, ko engka to pendeta mettama, kada tokki kota Al-Quran. Talawa memang ni koro, sideppena Soreang. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Setelah dari Papua kemarin, lanjut kita pergi bermaulid di daerah Negeri Sembilan. Timur riasa Negeri Sembilan? Ya, dekatnya Johor, Malaysia. Ya. Dari Negeri Sembilan, di situ kita bermaulid dua malam. Setelah itu lanjut masuk ke Kuala Lumpur. Ya. Orang bermaulid di sana itu biasanya bermaulid 12 malam. Idi 2 jam mi kapang matu kue. Makkalari-larinni. Asal purani bagi yang pello yase. Denre bu perhatikan kada ampello gaje iye atau pappija namu. Curiga kan nange pappija wari-wari tapi ya kada kaya ampello ye. Ya, maka bettamani matu Pak Polisi bawa di maddapi koe. Sibaiya. Ero mapance, sabaraki di. Alaki kadera. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Cuma selama saya bermaulid di Raja Ampat, di Sorong, dan di Malaysia itu tidak pernah satu kali pun melihat telur. Degaga tello ita. Degaga passero, degaga bakoro, degaga panteng, degaga sabu pabbisa penne. Sabu pabbisa penne, ya? Ya. Ya, sabu pasessa gare. Ya. Kenapa? Karena mereka itu sudah bermaulid secara modern, ya. Secara modern. Pegi monro mammaulid tauwe di hotel bintang lima, ya. Yang biasa ke Malaysia, di belakang Twin Tower itu, gedung kembar, menara kembar, ada di situ hotel namanya Intercontinental, bintang lima. Di situ orang bermaulid. Saya tanya panitianya, "Berapa kira-kira anggaran habis di sini?" Apa jawaban mereka? "Kira-kira, Ustaz, kalau mau dirupiahkan, mungkin sekitar 3,5 M anggaran maulidnya orang." Ya, ko de tamateppe, tapodangi sikampotte. ke Doktor Hardianto, sibawa ka pole. Ya, setiap tahun kami berangkat ke sana bermaulid di Negeri Sembilan dan Kuala Lumpur. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Kemudian perayaan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah bukti kecintaan kita terhadap Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gara-gara pappojitta ye ko nabitta e. Karena kecintaan kita kepada Rasulullah, kita bermaulid. Ya. Aga je maladde ilallu koe mammauli e. Ya. Dalam beberapa sejarah yang pernah kita dengar dari beberapa ustadz kita, ya, ulama kita, ada seorang paman Nabi, ya, keluargana Nabitta. Mungkin kita kenal semua aja namanya, namanya Abu Lahab. Dan kita hafal surahnya dalam Al-Quran, "Tabbat yada Abi Lahabin." Magi Abu Lahab e? Abu Lahab ini bukan orang Islam. Tidak pernah mengucapkan dua kalimat syahadat. Ya. Tapi iya Abu Lahab e pernah suatu ketika, setelah dia meninggal, ada orang yang bermimpi ketemu dengan Abu Lahab. Siruntu i Abu Lahab, engka i Abu Lahab ko ilalenna ranaka. Ya. Pada saat itu sahabat ini bertanya kepada Abu Lahab, "Hei Abu Lahab, aga tu kareba? Magaga moki kutu?" Apa jawaban Abu Lahab pada saat itu? "Huffifa alayya fi kulli yaumil isnain li'taqi Suwaibatul Aslamiyah." Ya. Saya ini karebakku ro, karebakku tungke-tungke esso Seneng, de naicallaka ri lalenna ranaka. De naicallaka. Terus essona Salasa, essona Reba, essona Kamisi, essona Juma, essona Sattu, essona Aha, aga kareba pale naseng, najinnaka palu-palu. Najinnaka api. Tapi setiap hari Senin saya tidak disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda sahabat e, "Pekko carana? Manengka de naicallaki?" Naseng, "Li'taqi Suwaibatul Aslamiyah." Iyaro iya pernah suatu ketika, wettunna jaji anakna Aminah, anakna Abdullah, ini Suwaibatul Aslamiyah, seorang budakku yang pertama menyampaikan berita itu bahwa jaji ini anakna Aminah. Ero wettunna jaji anakna Aminah, napodakka ro, langsung upodang Suwaibatul Aslamiyah bahwa mulai hari ini upammaradekako. Pajano mancaji ata ria. Merdekano. Ya. Ini saya lakukan, ini saya lakukan memerdekakan Suwaibatul Aslamiyah karena rioku mario laddeka ajajingenna anakna Aminah binti Wahbin. Niga jasenna anakna Aminah? Ye, Wa Kullu? Engka ga yaseng Wa Kullu ko, Suppa e. Ko mi Belawa engka. Anakna Aminah yaseng Wa Kullu. Ya. Aminah. Namanya anaknya Aminah itu Abdullah. Makkeda Abu Lahab, "Onro rioku ajajingenna iyewe Muhammad e, upammaradekai Suwaibatul Aslamiyah." Iyanaro saba'na ro, essona Seneng wettuero, iyanaro nassabari nawalekka Puang Allah Ta'ala, de nacallaka setiap hari Senin. Ya. Dan inilah juga menjadi dalil, ya, menjadi dalil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berpuasa setiap hari Senin. Jadi baja sangadie nengka sitau tama-tama, tama-tama ti makkeda, "We, to Suppa, itu ammaulukengnge haram. Itu ammaulukengnge bid'ah." Aja natingkalinga iyero. Nabitta sendiri, Nabitta sendiri mammaulid setiap hari Senin. Apa dalilnya? Dalilnya mappuasa Nabitta tungka-tungka esso Senin. Itanai Nabitta, "Magi jero idi surona Puang Allah Ta'ala, tungka-tungka essona Senin mappuasaki? Aga napau, "Yaumil Isnin yaum wulidtu." Hari Senin itu adalah hari kelahiranku. Ya, jadi tabe di baja sangadie, engka tau tama-tama ko suppae, lele-lele paui makkedae haraja tu mammaulu tau e, nigi-nigi mammaulu, tamai ranaka. Bid'ah itu aja natingkalingi. Aja natingkalingi. Ya. Kenapa? Karena ulama-ulama kita ini sampai di Mesir, sampai di Maroko, mereka itu selalu mengadakan peringatan Maulid. Kalau di Yaman, di Yaman, kota Yaman, ya, kan punya Syekh Habib Umar Al-Hafidh. Di Yaman itu ko mammaulu itu beda na pada idi carata mammaulu, aga tosi pale iyaro tentara upacara militer. Mabbarisi tentara upacara. Kada magiro na magiro tentara na barisi si pada ko 17 Agustus si naseng mammaului. Nappa mappaleppo senjata lo yasa. Caranya orang merayakan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kecintaan. Kemudian para sahabat-sahabat yang lain, ya. Sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maddupa-rupang carana pojiwi Nabitta. Ada seorang sahabat yang bernama Sauban. Iya Sauban e setiap nita Nabitta, de napaja tuli terri. Asal nita iya Nabitta terri si. Yapo tu idi kapang, biasa mukki tuli terri ko mitaki tau passingetta mi. Kada langka si Aji Lija, magi ro passinge arisang, terri si. Makkeda magi, magi taterri nasa depa je nengala kasi. Depa je nenre bale baulue we, depa nenre udange we, maka tappeng kasi ki terri. Ya. Ada sahabat yang bernama Sauban, setiap melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, de napaja tuli terri. Akhirnya makkutana Nabitta, "Lima yubkika ya Sauban?" Aga je si mateppa terri ko Sauban? Magi tungke-tungke mitaka tuli terri manoha? Patterri attongeng ladde toha iye. Ya. Engkaga inrekku? Adakah masalahmu setiap melihatku? Apa jawaban Sauban pada saat itu? "Uhibbuka hubban syadidan, ya Rasulullah." Surona Puang Allah Ta'ala, maladde sennaki je tu upoji. Maladde sennaki upoji. Setiap witaki pasti terrika, nasaba kecintaan saya ini muncul dari dalam. Bu, biasa mokki terri ko tite laketta. Terri mokka ko de nalekka di balanca ko esso pasa. Tanyana pato mangongo-ngongo ka. Meka lo bottingnge de nalliakka waju baru, terri laddeka. Ya. Ini sahabat ini hanya melihat Nabi saja selalu menangis. Ya. Ada juga seorang sahabat yang bernama Sawada bin Qais, ya. Ini Sawada bin Qais pernah suatu ketika, wettunna melo mate Nabitta, tellungngesso melona mate Nabitta, iyaro Nabitta kasi napassalena lo masiji'e. Napassalena lo masiji'e, purana ro menre'i mappedato. Naseng, "E sininna sahabatku, tabe di tabe, macawe'ni tu salai. Macawe'ni pangollina Puang Allah Ta'ala. Mappammula iya essoewe, engkaka tetto ri olotae, iyaro seddie jama-jamang resso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, pasti siwaja maneng. Apa yang pernah kita lakukan di muka bumi ini, pasti siwaja maneng ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Tabe, iya essoewe meloka makkamaja inreng. Jangan sampai di antara kita ini engka nonro inrekku, tapaulaloi masija, wajaki iya essoewe." Pada saat itu para sahabat makkaterri-terringemmi tauwe. Makkaterri-terringemmi tauwe. Aga paterri tauwe nasawe kasi macawe ladde tongenni nasalai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macaweni nasalai. Magani matu ko mate Nabitta, niga na yonroi mangadu, niga na yonroi mappisseng, niga na yonroi makkutana. Makkaterri-terringeng tau. De napaja toli napakkoli-koli Nabitta, "Eh, sininna sahabatku, jangan sampai di antara kalian ini engka inrekku, poda laloka, meloka maja iya essoe." Terri tauwe, Ali, Umar bin Khattab, Abu Bakar As-Siddiq, Hasan Husain, makkaterri-terri maneng. Kenapa Pada saat itu secara tiba-tiba engka seddi sahabat penre limanna. Makkeda, "Iya e surona Puang Allah Ta'ala." Iya, makkita maneng te, giling maneng te mitai. Niga na iyaro? Ya. Aga napau iyaro sahabat, "Iya e surona Puang Allah Ta'ala." Pernah suatu ketika di Ghazwatu Hunainin. Iyaro wettuero meloki cambui balinna musue, takkeppikengngi cambutta, engkapo ka koi monritta, iya nakenna. Nakennaka e surona Puang Allah Ta'ala. Idi matotu makkeda, iyaro yasengnge jama-jamang harus siwaja, idi mato mellauwi, melo majai, makkokkoe surona Puang Allah Ta'ala wajaka. Wajaka. Pada saat itu sahabat-sahabat ini berdiri, termasuk Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Tettong. Eh, surona Puang Allah Ta'ala, palabekka. Yekko meloi makkamala iyaro tauwero, iya pa nonroi makkamala, aja na idi, tudani idi, eh, surona Puang Allah Ta'ala. Aga napau Nabitta, Abu Bakar, tudakko, degaga urusammu iko koe. Pada saat itu ketika Abu Bakar tunduk dan menangis, tettongi pangulutta Umar bin Khattab. Eh, surona Puang Allah Ta'ala, tapahakka tu, tapahakka. Degaga watau kue surona Puang Allah Ta'ala kecuali Puang Allah Ta'ala bawa sibawa idi. Eh, surona Puang Allah Ta'ala, ko meloi makkamala iyaro tauwero, iya pa melo siolo. Aga napau Nabitta, eh, Umar, megangngi tu persoalanmu na iya. Degaga urusammu kue. Semua kita ini masing-masing harus mempertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tudakko. Disuruh tudang Umar. Berdiri Ali bin Abi Thalib, berdiri Hasan Husain, tudakko, tudakko. Degaga urusammu kue. Akhirnya pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napodangngi Ali, "Eh Ali, rewako sija bola mala iyaro cambu ero pura upake rioloro. Alengngi iyaro tauwe matu napake cambuka." Appare-parini Ali lesu. Namarangka lisu, nawerengngi ero cambu ero kepada orang yang mau membalas dendam kepada Rasulullah, tabe engka ni cambu ewe. Pada saat itu, makkeda Nabitta, "Cambu, Nak." Naseng, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, de naadele ko cambuki makkokkoe. Pada saat kau nakennaka cambutta wettuero, de wabbaju. Jadi de naadele surona Puang Allah Ta'ala ko de taludungi wajutta." Makkaterri-terri maneng tauwe nasaba magai messe babuana tauwe mite Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga tau melo peddiriwi jasadna Nabitta kecuali ero tauwe. Akhirnya apa yang terjadi? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba de namelo de nasiwala jama-jamangnge, nokka kasi wajunna, nokka wajunna. Setelah beliau membuka bajunya, ini orang langsung lari ke hadapan Rasulullah seakan-akan mau maccambu Nabitta. Wettunna melo nacambu, naddemperengngi cambuna, matterru nabau arona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napodangngi Nabitta, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, taddampengekka, degaga cinna-cinnaku sikalice melo peddiriwi wujuna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga. Usuroki buka wajutta, melo ma pasianrai. Saya mau sentuhkan mukaku ini dengan dada mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Akkeda Nabitta wettuero napodangngi sahaba'na, "Eh, sininna sahaba'ku, ko meloko mita ise suruga, ita iya tauwe. Itai." Ya. Itu adalah bukti kecintaan mereka terhadap baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis mengatakan bahwa, "Man ahabbani wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi pojika naseng Nabitta, wajabat lahu syafaati, waji'i nalolongeng matti esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala anganro-anroakku. Ya, Bapak Ibu, Bu, tisseng mo yasengnge anganro-anroang? Ya. Tau? Bahasa Ogina mi kapang tisseng. Bahasa anganro-anroang, bahasa Indonesianya syafaat. Terutama ibu-ibu dari majelis taklim ini pasti paham. Siapa yang mencintaiku, kata Nabi, wajabat lahu syafaati, wajib naruntu anganro-anroakku matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ya, iye matu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala ro, ri padang mahsyar, beliau diberi kewenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi syafaat kepada siapa saja yang mau diberi syafaat. Dalam dunia pemerintahan, ya, Pak Kabid, Pak Camat, ya, pasti paham namanya syafaat itu dalam bahasa pemerintahan biasa disebut dengan rekomendasi. Nabi diberi kewenangan untuk mengeluarkan rekomendasi. Niga melo narekomendasi tama suruga, iwere manengngi. Ya. Dan siapa yang akan mendapatkan itu adalah orang yang cinta kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, inilah syafaat, inilah yang disebut dengan syafaatul kubra. Inilah yang setiap hari kita minta, tellau ri Puang Allah Ta'ala kalima ri lalenna siessoe. Idi tommi tu kapang de tasadari. Kapan kita minta ini syafaatil kubra ini? Yekko pura bang tauwe. Pura bang. Apa sih ibaca ko pura bang tauwe? Aga pasi baca? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ya. Doa setiap selesai azan, iyaro ibaca ro. Aga iyaro ibaca ro? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah, ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah, wa ba'athu Allahumma maqaman mahmudan lilladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Bu, tapala manemmu ero? Kapang? Ya. Tapala iyaro. Harus dihafal. Yekko de tapalai, aja tamarenni-renni ati, yekko de najelloki matti Nabitta ri padang mahsyar. Ya. Pak, tapala manemmu ero di? Iya, Ustaz, napala manemmu anak ko sikola. Apa je tu idi nasa tomatoa wae loni je ya gai, pangempa madi bayurusu. Aja, aja. Masih ada sisa umur. Nawerekki Puang Allah Ta'ala tabaca iye, ko de tulle mapalai, paccoeki kertasa. Setiap pura bang tauwe, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'athu Allahumma maqaman mahmudan lilladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Ekko de tulle mapala ero, abbasa Ogi bawanni pale. Aga basa Ogina, Ustaz? Puang, patanrerei onronna Muhammad. Patanrere onronna Muhammad ri onrong kaminang ripojie, maqaman mahmudan lilladzi wa'adta, iya pura majjanciangnge, Puang. Eko malampe mopi ero, tapaponcoki si, Puang, akkai posisinna Nabitta. Makanya dalam beberapa tarekat itu, dalam beberapa tarekat, biasa di ogi-ogi ko mappattarekai, biasa napau makkada, iyaro sininna nabie yaleng manengngi paddoangeng bayar cash, langsung diterima. Pada-padanna misalnya Nabi Isa, yaleng paddoangeng Nabi Isa, Nabi Isa nello doangengngi tau butae, langsung makkita. Nabi Isa onro heba'na paddoangenna, yakko engka tau mate, wedding napatuo. Ya. Itu sidi paddoangetta, ko engka tau tuo, wedding pamate. Ya. Tabbali'na Nabi Isa. Nabi Musa memang. Ya. Nabi Musa, Nabi Nuh pernah juga dikasih doa, sisa bawang. Nabaca paddoangenna, "Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara," langsung turu bosie lempe. Telleng maneng bolana kapere. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka paddoangeng riwerengngi, de nengka napake. De nengka napake Nabitta iyaro paddoangengnge yarengngi ro, lettu mate. Padahal batena Nabitta iye egana parellunna, wettunna rirempa ri Taif, wettunna riganggu ri Ara Quraisy, wettunna riganggu ri Abu Jahele, ekko melo Nabitta jelloi, wedding langsung mate, tapi de napake Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naparakaiwi, nacarinnaiwi, nataroangngi umma'na, pegai matu monro napake iyaro, okkopi padang mahsyar napake Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaro riaseng anganro-anroang kaminang maraja. Jadi matti Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri padang mahsyar isuro jelloi tauwe, isurona Puang Allah Ta'ala, tajelloni niga melo tasuro tama suruga. Pasti nolli ni jolo MC. Idi gaje Pak Kaba, keda iya, sur, idi ga biasa MC wettu keda iya. Wasa ka tu salah pakkita tamaki suruga. Nasaba idi tosi MC. Makkeda MC ta, "Puang, pekko carana ya battama suruga?" Engka toji tu ustaz e, alena biasa maccarama tu kasi. Nakkattai tu pole Juppandang. Makkedai Puang Allah Taala, "Idi tongeng ke maccarama biasa?" Kada iya, tama toko suruga pale. Iya, wingerang toni Pak Camat sideppeka. Tabe Pak Camat, idi gaje biasa camat wettu ero. Makkeda, mewakili ma. Kede, eloni Pak Camat, tattama suruga. Siolli-olli maneng, siolli-olli. Ya. Makanya dalam dunia tarekat itu, kenapa orang perlu bersanad dalam dunia tarekat? Ipatarimaiyakki, ibayyati tauwe supaya siakkatenni-katenni matti limatta ri esso ri munrinna Puang Allah Taala. Yang pengikut tarekat Naqsabandiyah sibawai Al-Imam Bahauddin An-Naqsabandi, engkai matu penre benderana ri padang mahsyar. Semua pengikut-pengikut tarekat Naqsabandiyah engka manengngi sideppena ro yawana bendera ero. Mabbampangeng tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Taala. Juga penganut tarekat Az-Zamaniyah, ya. Ya, juga akan masuk dalam surga sesuai dengan benderanya. Yang pengikut tarekat Al-Muhammadiyah, As-Sanusiyah, Al-Idrisiyah juga dipimpin oleh Al-Imam Ahmad bin Idris dan Imam Ahmad bin Sanusi. Sibawa maneng ero macce sitonre-tonre tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Taala. Jadi baja sangadie Bapak Ibu engka maneng meraki mattareka, akkutanaki jolo tareka aga iye. Tarekat itu jangan ki selalu menggambarkan yasengnge tareka, ya hati-hati ko mattareka ko mancaji paraka ko tu matu. Kan iya miro dipaham. Aja macce mattareka, aga lo ko lo bega kalau mattareka. Meko lo mattareka aga hati-hati ko mancaji peppo ko tu, peppo. Tareka aga je itu, tareka asogireng? Tabe, tidak. Tidak, itu adalah tarekat-tarekat yang sesat, tapi tarekat-tarekat yang suluk, yang menuju kepada mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, acceki koro. Jangan sampai ada mursyid-mursyid, ada ulama-ulama, ada waliullah di sekitaran kita, keluarga kita ini, neraki tama tarekat Qadiriyah. Misalnya ulama kita dari Pambusuang, dari Campalagiang itu banyak dari Qadariyah di situ. Ya. Idi misalnya dari Pinrang ini, biasa yang di, apa namanya, yang diajarkan oleh gurutta Profesor Abdurrahim Arsyad, itu tarekat Ahmadiyah, As-Sanusiyah, dan Al-Idrisiyah. Siapa tahu meloki terima tarekat, lo nih. Siapa tahu meloki terima tarekat dari tarekat yang pernah diikuti gurutta Ki Haji Muhammad As'ad, pendiri Pondok Pesantren As'adiyah, Ki Haji Muhammad Nur, ulama besar di Sulawesi Selatan, mereka itu semua mengikuti tarekat As-Sanusiyah. Ya, jadi aga ipogo ko to mattareka koro, ko to lo mattareka koro napagguruki makko carana to massikkiri. Iye ibaca, ekko puraki massempajang subuh ekka 100, ibacai astagfirullah, ibacai salawa ekka 100, ibacai kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah ekka 300. Arawengngi matu pura mangaribi baca siero. Insya Allah ko tamalakang iyewe sibawaki matu Ahmad bin Idris ri padang mahsyar. Sudah banyak yang kita bisa saksikan, Bapak Ibu. Saya biasa menghadiri acara, apa namanya, ko ipamadang itu matewe. Ya, ipamadang itu mate. Ada orang-orang yang tembus pandangannya. Ipamadang itu matewe, degaga tau-tau, tapi banyak sekali orang-orang yang bisa dilihat oleh indra keenam massarubeng, makkeliling di situ. Tidak ada yang kenal. Ternyata siapa mereka adalah waliullah. Mereka adalah pendiri-pendiri tarekat yang hadir ketika dalam kondisi sakaratul maut. Dan memang rata-rata mursyid tarekat itu, pendiri tarekat itu selalu mengatakan bahwa ko meloko mewaka siruntu, tajengnga matu ko madakko, engkaka tu hadir. Yang kedua, wewako matu siruntu narekko koi ri lalenna calori'na kuburu'e, napasuru'no tauwe, engkaka tu matu ko tu. Adakah hadir? Yang ketiga, wewako matu siruntu ri tujunna padang mahsyar, kipasipulung manengngi sininna rupa tauwe siddi lino, engka tokka hadere. Ya, jadi kita ini sebenarnya apa ya? Ekko melo yandalkan sempajatta kasi we siaga tomi sempajatta. Bennengnge de nadorokki Pak Bupati Pinrang untuk salat berjamaah, nulle pina makuttu makurang tau hadere ri masigitta. Ya, saya lihat tadi itu anjuran Pak Bupati supaya kita salat berjamaah lima waktu. Beda dengan Wajo. Wajo itu anjurannya cuma salat duha. Namo kapang de nassempajang lima waktu, ko massempajang duha mui. Jadi sibuk ni guru-guru e, ko duha i tilo mappoto-mappoto. Ya, itu bedanya ya. Bedanya kebijakan. Hadirin yang saya muliakan. Jadi yang kita kejar ini adalah syafaat, anganroan-roanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan para pimpinan-pimpinan tarekat, pendiri-pendiri tarekat itu juga diberikan syafaat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jangan sampai besok ada mursyid tarekat masuk namanya At-Tijani, silakan. Ada Khalidiyah, silakan. Ada pimpinan tarekat Naqsabandiyah, silakan. Tapi uppanna engka na mangaku pimpinan tarekat, melomi pabbele-beleki, aja lalo tacceri. Apalagi ko melomi patarimaiki bawang asogireng, melomi tatarimaiki patiro kanja, hati-hati, hati-hati. Inilah yang selama ini kita pahami. Kenapa orang tidak mau masuk tarekat? Karena dia selalu pemahamannya, "Ya, hati-hati ko he, maddimonri matu mancaji peppoko, maddimonri matu mancaji parakako." Padahal tarekat itu adalah bagaimana caranya mencari jalan at-taqarrub ilallah, macaweki pole ri Puang Allah Ta'ala. Ya, hadirin yang saya muliakan. Kemudian kita ini umat Islam hampir kehilangan. Pernahki hampir kecolongan. Kapan kita hampir kecolongan ini? Pernah suatu ketika, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka tau nippiwi. Engka tau mannippi siruntu Nabitta. Tapi iya tau mannippiewe, 700 ni taung matena Nabitta, nappa mannippi. Siruntu Nabitta. Pada saat itu, wettunna siruntu Nabitta ro, iyewe Nabitta e napodangngi ero tau ero, riasengngi Sultan Mahmud, seorang raja. Sultan Mahmud, ewai laloka kasi pole ri duae tau. Engka tau duae, ewaika. Nabi menunjuk langsung mukanya orang itu, engka dua tau. Akhirnya Sultan Mahmud ini terbangun, dia sadar, "Ih, katulu-tulu ka ro kapang setang ro." Loi massempajang. Pura massempajang, jokka matinro pemeng. Setelah tertidur, mimpi kembali persis dengan mimpi yang pertama. Dalam riwayat, katellu sitodong mannippi siruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katellu siruntu Nabitta. Namarang nolli ajudanna, "Wahai ajudanku, katellu naje, katulu-tulu. Magai, siruntuka Nabitta nelorengngi ewai pole ri dua tau." Makkedai ajudanna ro, "Tabe Puang, aja tappopau. Aja tappopau. Iyatu ko to mannippi siruntu Nabitta, alena tongeng tu itu." Setan itu tidak bisa menyerupai Nabi. Kalau ada besok-besok bapak-bapak ini, kita ketemu dengan Nabi dalam mimpi, Nabitta tongeng tu itu. Nasaba de nulle setangnge, de nulle jingnge pasinrupa-rupai alena sibawa ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imi ko baja sangadie nengka jing pada-pada modeleku, jittu itu. Ya, apalagi jing Tanjung. Ya, tasengammaiya ternyata jing. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Kemudian, setelah dia, apa namanya, menyampaikan kepada ajudannya, ajudannya mengatakan, "Tabe Puang, aja tappopau. Aja, tolong dirahasiakan, mari kita segera berangkat ke Madinatul Munawwarah." Maka pada saat itu, napassadiani waramparanna, napassadiani pasukanna, anyaranna, untana, dia siapkan semuanya, baru berangkat ke Madinah Al-Munawwarah. Dalam perjalanan dari kampungnya ke Madinatul Munawwarah, dia tempuh perjalanan 18 hari, 12 essona malalang. Lettu ri Madinah, apa yang terjadi? Matterrui Sultan Mahmud jokka ri kuburu'na Nabitta mabbere selleng, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Safwatallah. Assalamu alaika ya Sayyidil Mursalin." Pada saat itu, setelah dia memberi salam begitu, bercucuran air matanya. Kenapa? Karena situasi pemakaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini tidak terjadi apa-apa. Degaga masalah je, kami kuburu'na Nabitta. We, kasi'ne. Aga je maksudna ini pikue. Kenapa Nabi minta tolong kepada dua orang ini? Setelah itu dia minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, apa sebenarnya yang terjadi pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Setelah berdoa, macenning atinna, jokkai mewai siruntu gubernur Madinah pada saat itu. "Assalamualaikum, Pak Gubernur." "Waalaikumsalam." "Iye. Kenapa ki, Sultan Mahmud?" "Saya datang ini berziarah ke Rasulullah, tabe kebetulan ada harta yang saya bawa. Meloka tapasipulungeng manekka pendudukna kota Madinah, saya akan bagi harta. Meloka mabbage waramparang." Apa kata gubernur? "Oke, saya akan undang semua masyarakatku hadir." Maka diundanglah semua masyarakat kota Madinah pada saat itu dan dibagikan, disuruh antri, dibagikan harta. Dibagi waramparang. Iye Sultan Mahmud e, engkani toli tettong ko sideppena pabbagewe. Apa yang dia perhatikan? Yang dia perhatikan itu adalah muka orang-orang yang menerima harta. Adakah muka yang ditunjuk langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Engka giro tappai muncul. Jadi, iye nangnge ajudangnge ti mabbage waramparang, sesekali tu, "Magani Puang, engkani giro tappai ro?" No, depi gaga. Depi gaga. Akhirnya, sudah habis semua orang yang antri ini dibagikan harta, giling ajudangnge, "Engkani ga Puang?" Nasa, "Depi gaga." Maka pada saat itu, Sultan Mahmud ini menyampaikan kepada Pak Gubernur, "Tabe Pak Gubernur, engka mopa je kapa de nahadere." Pak Gubernur bilang, "Engka manenni pendudukku ko, engka manenni. Sininna tau suppa e ko engka manenni." Akhirnya, tiba-tiba ada seorang penduduk yang angkat tangannya. "Tabe Pak Gubernur, engka maneng memenni hadere okkoe pendudukta e, tapi engka dua tau, ekka siagani lo molli, de namelo hadere." Aga alasanna? Alasanna taniaka penduduk Madinah, yang kedua, tania bangsaku tarima passidekka. Bahkan dia mengatakan kalau Sultan Mahmud itu kehabisan harta yang sudah dibagi, masih kurang hartanya, "Loko me, kutambaingakko." Tabe, de namelo lao. Apa kata Sultan Mahmud dengan gubernur? "Tabe, olirka. Panggilkan ke sini." Dipanggil, "Tabe, nolliki ka Bapak Gubernur, nolliki, harus ki hadir, mau kaya, mau miskin, harus ki hadir, nolliki." Engka tongenni jokka, engkani jokka, massarubeng, majjanggo, mattekkeng, jokkani. Pas semakin mendekat pada diri Sultan Mahmud, iye Sultan Mahmud e wettunna nita diterbayang tenre-tenre, gemetar. Magi na tenre-tenre? Nasaba muka yang semakin mendekat itu persis dengan muka yang ditunjuk langsung oleh Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah dia mendekat, engkani ko yolona Sultan Mahmud, ditanyalah, "Tabe, perkenalkan dirita, siapa kita?" Maka dia perkenalkan, "Ana minal Maghrib. Saya ini orang dari Maroko." Kita tahu Maroko itu dekat daripada Spanyol, perbatasan Timur Tengah dengan Eropa di situ. Saya ini, kami ini dua orang dari Maroko, datang ke Madinah ini hanya ingin berziarah ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah kami berziarah, kami kontrak rumah di sana. Insya Allah pada musim haji nanti kami akan masuk ke Mekah melaksanakan ibadah haji, setelah itu kembali ke negara kami. Itu ji tujuan kami. Akhirnya ini Sultan Mahmud semakin bingung. Naseng, "Aga je maksudna iye? Magi je pale na iye, iye sisa natappai we najello Nabitta. Nelorang iye wai pole ri dua tau. Na tau kanja je. To panrita je. Akhirnya Sultan Mahmud ini minta, "Tabe di, bisaka datang ke rumahta berziarah?" "Silakan. Ayo." Maka berangkatlah ke rumahnya berziarah. Di rumah kontrakan. Apa yang terjadi? Sultan Mahmud ini masuk dalam rumah dua ulama besar ini, ternyata dinding-dinding rumahnya itu penuh dengan kitab dan Al-Quran. Akorammi nala paddenring sibawa kitta. Semakin bingunglah Sultan Mahmud. Karena kebingungan Sultan Mahmud ini, nellauwi ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, apa sebenarnya maksud daripada mimpi saya ini? Eh Puang, tapattajangi kasi Puang, aga kattana iye we." Maka pada saat itu setelah dia berdoa, dia salaman, "Tabe, saya pamit di, terima kasih sudah datang ke rumahta, terima kasih banyak." Tapi de'pa gaga petunjuk, tidak ada petunjuk. Pada saat itu dia keluar dari rumahnya dua ulama besar ini, dia lewat depan di pintu itu, magiro ri tujunna pintu ero, biasa ki mita ibu-ibu kese-kese. Itu pallulu ajewe. Ya, kese-kese namanya itu di. Ya. Iye Sultan Mahmud ketika mau keluar dari rumah ulama ini, taggala i ajena koro kese-kese. Taggala. Wettunna taggala ajena, iyaro kese-kese e tabbalilling makko. Cabbalilling pada sarubekku e. Cabbalilling, akhirnya rumah batu yang punya kese-kese, lantainya keramik, magi yawana iyaro kese-kese ero ada kayu, ada papan. Ada papan. Dia perintahkan anak buahnya, "Cungkil itu." Dicungkil. Ternyata setelah dicungkil, di bawah papan itu ada lubang. Ada lubang, makkeda Sultan Mahmud, "Coba sentere i gere." Nasentereki, "Malamu, Puang." Bilang, "Coba lompat turun." Naluppaki te nonno. Ternyata dia bilang, "Puang, malamu na malampe." Akhirnya dia bilang, "Telusuri." Telusuri terowongan itu. Ternyata terowongan yang di bawah kese-kese tadi ini jaraknya sekitar hampir 300 meter. Macawe ni tembus sibawa kuburu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macawe ni tembus kuburu'na Nabitta. Akhirnya ditanya kembali, "Tabe, coba buka kartu. Siapa sebenarnya Anda ini? Niga iko?" Akhirnya dia membuka kartu, mengaku bahwa kami ini adalah dua orang Kristen yang diutus oleh pusat Kristen dari Vatikan. Kami dibiayai ratusan miliar. Tujuan kami ke sini hanya ingin mencuri jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pekko caramu, asa setiap malam kami menggali, menggali, ipatami kita se'e. Setelah, sebelum salat subuh, tas ini kami bawa ke pekuburan Baqi, yabbiangi tanana, ipalisu tase'e, nappa lo mabbere jama. Kami ini bukan orang Islam, pura-pura ji salat. Kami ini pura-pura datang ke makam Rasulullah untuk menangis. Kami bukan orang Islam, tapi kami ini cemburu kepada umat Islam. Mereka berbondong-bondong menjual hartanya, mencari nafkah, mappangempa, maddare, maccokla, mallemo. Nabalu i lemona, nabalu i coklana, nabalu i kalapa sawitna, nappa jokka tana marajana Puang Allah Ta'ala. Jokka siaraiwi ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami orang Kristen cemburu dengan itu. Makanya kami berupaya keputusan pusat gereja Kristen di Vatikan itu, meloki mennau iyewe. Jasana, jasadnya Muhammad, wujuna Muhammad iye laitiwi lo Eropa supaya paja tauwe lo Madinah. Ya, jadi akhirnya pada saat itu setelah dia buka kartu, kedua ulama besar ini dipancung, igerei okko depan Masjid Nabawi pada saat itu. Dan setelah dipancung, pemerintah kerajaan Arab Saudi pada saat itu menggali sekeliling makam Rasulullah. Tak 2 meter itu lebba'na tu, lebba'na. Nakkai, setelah dia gali itu 2 meter, dia ambil timah sebanyak mungkin, napaccolo'i, nappa natariero. Napaccolokengngi sekeliling kuburan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi baja sangadie idi to suppae, melo ammani lo mennaui wujuna Nabitta, de natutullai. Wedding molo tennau pacceki solder loppo. Ya, kenapa? Karena sudah apa namanya, ipaccolokengngi tima ya. Makanya selalu muncul pertanyaan jemaah, magi jero di ko tolo Madinah de napada ko Mekah, magai? Di Madinah itu ya cakki mabbenni ko masijie. Sementara di Mekah namo meloki mabbenni sitaung jaji to. Saya pernah bermalam di Masjidil Haram Mekah itu 4 bulan. Magi wabbenni koro nasaba degaga di kuassewa hotel. Ya, waktu saya masih kuliah di Mesir, saya tinggal di Masjidil Haram itu 4 bulan lamanya, tinggal di Masjidil Haram. Ya. Di Madinah itu tidak bisa bermalam. Kenapa? Karena dikhawatirkan jangan sampai terjadi lagi ini, ada manusia-manusia usil yang ingin mengganggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini sejarahnya ini saya baca dalam kitab sejarah Nabawi, sejarah Madinah, itu yang dikarang Asy-Syeikh Muhammad Ilyas Abdul Ghani. Tasengnga maka makkara-kara cerita, ada bukunya. Ko de to mateppe lo moki Juppandang, bitaki bona, cuma demi tu gaga barisina. Ya, kitab gundul ya, yang dikarang oleh Asy-Syeikh Muhammad Ilyas Abdul Ghani. Hadirin yang saya muliakan, saya ingin mengatakan bahwa kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inilah yang membuat kita selalu bermaulid setiap tahun. Nah, lalu apa yang kita lakukan setiap hari? Setiap hari itu, ya, ko nawereng mopi umuru Puang Allah Ta'ala, madisi-disi mokki, makanja mopa paringeratta, aja lalo tapettu massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalawaki je. Makkedai Puang Allah Ta'ala, makkedai Nabitta, "Man shalla alayya marratan sallallahu alaihi biha asyra." Nigi-nigi massalawa lao ri iya wekka siseng, meloi Puang Allah Ta'ala massalawa wekka 10 lao ri to massalawa ri iya. Bayangkan, Bapak Ibu. Puang Allah Ta'ala massalawa lokko idi. Sisemi bang massalawa okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan apapun kesusahan-kesusahan, problema-problema kita hadapi dalam kehidupan keseharian kita ini, ada anakta yang belum menikah, ada anak darata, anak-anakta, anak dara depa gaga melo maddutai, pajinnai salawa. Engka tau de gaga anakna, de cia-cia mattampu, bacangi salawa. Ya, aja bawang imi tabacangi salawa, kongka anakta biccereng, loni karo-karo nabacasi salawa. Ya, cedde-cedde matu nabacasi salawa. Tabe, orang-orang yang tadinya saya jelaskan bahwa kenapa orang bertarekat itu supaya ada suluk, ada jalan supaya dia terdorong untuk melaksanakan istighfar, mengucapkan istighfar dan mengucapkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang sampai 24.000 kali satu hari. Bisa ki bersalawat 24.000 kali dalam sehari? Ustaz Hardi, biasa ki lakukan itu? Engkai, cuma bilang-bilang i munri. Ya. Ada orang-orang yang melakukan itu 24.000 kali. Yang saya pernah amalkan itu hanya salawat nariyah. Salawat nariyah saya amalkan. Ya, ada ulama yang pernah menyampaikan kepada saya, waktu itu saya berada di Makkah Al-Mukarramah, engka jamaah teddeng. Lennye iyaro jamaah ero. Akhirnya saya keliling-keliling, terrini anakna. Akhirnya saya panggil anaknya, "Ayo kita ke Masjidil Haram cari." Di Masjid Nabawi. Tellungesso ni sappa, de nairuntu. Orang tua. Akhirnya, ada orang tua yang panjang jenggotnya yang duduk di Masjid Nabawi itu, dia panggil saya, "Ya, ya walad, ya walad, ta'al." Kaifa halak? Alhamdulillah. Inta Indonesia? Aywa, ana Indonesia. Kau orang Indonesia? Ya, saya orang Indonesia. Dari kemarin, dawwar, shuftak minal barih tudawwir kida, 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 kida. Bahasa Arab ka ro? Ya, makkeda memang keje, makkeda keda, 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 keda. Bahasa Arabna makkedai, iwenni mopo perhatikakko, iyaro bawang mutungka timalisu-lisu, keda, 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 keda. Agammu teddeng. Aga upodangngi anna jaddati qad dha'a. Teddengngi neneku. Nenemu teddeng? Iya. Siangessoni teddenna, tellungessoni. Hei. Aja'na musappai. Aja musappai. Tamunna nabitta itu. Aja na musappai ko tamunna nabitta, nabitta pa matu pacumpakakko. Onro bawanno massempajang koe, engka baca, engka baca-baca mubaca. Pada saat itu, nalenna iyaro baca-baca, salawat ero. Salawat apa ternyata yang dia kasih ka? Itu namanya salawat nariyah. Bacai naseng iyewe, 4444. Baca iyaro, agero bacana ro, Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma'lumin lak. Malampe ke senero? 2 meter. Isuro ka baca 4444. Jadi nasaba cia to ka kecewakangngi tomatoaero, jokka na massempajang sunna pura ro wamalakan. Baru sekitar 240-an saya baca, samanneng ka patettokka, gettekka jokka menuju ke sebelah selatan Masjid Nabawi. Samanneng ka renrekka. Saya tiba di tempat itu, ternyata saya perhatikan mustasfa. Ih, rumah sakit. Tamana makkutana, "Lau samah, fi wahid marid hina ismu Muhammad Ali? Adakah satu pasien di sini yang bernama Muhammad Ali?" "Mafi, mafi. Tidak ada. Yang ada hanya, yang kau cari itu kan Mada Ali. Yang ada di sini, yang kau cari Muhammad Ali, yang ada di sini Mada Ali." Saya bilang, "Itu mi yang saya cari." Bilang, "Di mana tempatnya?" Bilang, "Di ruangan ICU lantai 4." Saya naik ke atas, ternyata ada mi di situ. Baru 240 kali saya baca. Dan saya juga pernah praktekkan ini ketika saya kebetulan pernah menjadi caleg. Ya, jadi pura ka tu mancaji caleg, pernah saya wakili Pinrang ini. Bapak Ibu, ketika saya menjadi anggota DPR Provinsi Sulawesi Selatan dua periode, sibawakku tu Pak Nawir, Andi Nawir. Teman saya itu almarhum. Kemudian Pak Mukhtar Tayyib di Kota Pinrang juga, temanku semua itu, Pak Japar Sodi, temanku juga. Waktu saya caleg, saya caleg tidak punya modal. Degaga duiku, imi ro bawa ubaca, ubaca matteruro sampai tembus 4444 kali. Alhamdulillah duduk di DPRD Provinsi Sulawesi Selatan periode pertama. Sekalinya mancaji anggota dewan, periode kedua ni, dena ulle tabbaca laleku. Saya panggil semua tim, bantu ka jolo baca iye, 1444 e, berhasil masih duduk lagi satu periode. Ya, artinya saya mau sampaikan bahwa jangan sampai ada problematika kehidupan yang kita hadapi, selesaikan dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang bertawassul kepada Allah. Pu Nabitta palettui doatta, Pu Nabitta missengngi akkattata napalettukekki ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan namaseiki Puang Allah Ta'ala. Saya sebenarnya mau ceramah, bisa ceramah sampai subuh. Tapi aga naiwokengngi baskongngewe, ko macceramaki lettu subuh, ya nasaba denre pa wita tiga goya-goyani, terutama yang pelo'ewe. Siap-siap ki Pak Polisi, dilarang ambil kursi. Ya. Namaseiki Puang Allah Ta'ala, napabbarakkai, insya Allah napasibawa manekki matu tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kepada sahibul bait, terima kasih, Adinda Cupi. Ya, Cupi ini sudah lama saya kenal. Mettana sibola, sekitar 15 tahun yang lalu saya pernah serumah, baru lagi jarang sekali ketemu. Ya, terima kasih sudah bisa diundang. Hadanallahu wa iyyakum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.